Ënner Aarbecht versteet jiddereen eppes aneres. Deen een, dee geet voll a senger Aarbecht op, wärend et fir deen aneren all Dag eng Quälerei ass. Mee wa mer iwwer Lounaarbecht schwätzen, da gëtt et awer eng Gemeinsamkeet, Jidderee verkeeft seng Aarbechtskraaft an doduercher seng Zäit un e Patron, fir dofir e Loun ze kréien. Mee an den haitegen Zäite schützt Aarbecht net méi automatesch virun Aarmut. Iwwer 13 Prozent vun de Leit, déi schaffen, déi sinn dem Aarmutsrisiko ausgesat. An d'Aarbecht ass immens ongläich verdeelt. Wärend déi eng am Chômage sinn oder an onfräiwëlleger Deelzäit, sinn déi aner a Vollzäit a schaffe méi wéi 41 Stonnen an der Moyenne an domadder méi wéi an all anerem Land an Europa. Dat heescht, wärend déi eng keng Perspektiven hunn, well se keng sécher Aarbecht hunn, maachen déi aner sech futti a gi krank duerch de Stress an duerch den Drock. Fir déi Lénk gëtt et e Recht op Aarbecht. Mir wëlle jidderengem garantéieren, datt en d'Méiglechkeet op eng gutt Aarbechtsplaz huet, duerch déi e sozial ofgeséchert ass an e gutt Liewen erméiglecht kritt. Mee duerch déi steigend Produktivitéit an de lescht Joerzéngten ass et awer och méiglech, manner ze schaffen an doduercher méi Zäit fir ze liewen ze hunn, méi Zäit fir Kontakter ze pfleegen, méi Zäit fir sech sozial ze engagéieren. Déi Lénk wëllen eng Jobgarantie aféieren. Dat heescht e Recht op en CDI fir all Mënsch, deen iwwer 18 Joer ass a bei der ADEM ageschriwwen ass, respektiv fir Jonker ab 16 Joer e Recht op eng gutt an anstänneg bezuelte Formatioun. Mir sinn awer och der Meenung, datt et Zäit ass, fir manner ze schaffe bei gläichem Loun. Dowéinst proposéiere mir d'Aféiere vun der 32 Stonne-Woch an Etappen bis 2030. Déi konkret Ëmsetzung, déi muss um Terrain mat de Sozialpartner verhandelt ginn. Mär setzen eis awer och an fir eng sechste Congéswoch a fir méi d'Méiglechkeet vun Zäitspuerkonten a private Betriber anzeféieren. Mee allgemeng mussen d'Aarbechtskonditioune verbessert ginn an dat geet ënner anerem duerch eng Reform vum Kollektivvertragswiesen. Méi Informatiounen zu deem Sujet fënns de an eisen thematesche Broschüren an op eisem Site www.déilénk.lu.